mai te raro uira, ʻaore rā te rātere nei, mea niʻa atu tō ʻoutou mau faururaʻa, ʻaore rā te pārahi nei terā vāhi, terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai tā tātou faʻanahoraʻa, terā atu te tāpaʻo aroha, e mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here, pārahi nei i te mau motu ātea, maitaʻi tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, Faraire. Nō reira, e tōpū ia tātou, Papi Willie, ʻia ora na, ʻia ora na. Tātou e fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi, tae noa atu tō ʻorometua Paul, ʻia ora na, atoʻa atu tātou fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi nei. E i ʻōmuaraʻa ra i tā tātou faʻanahoraʻa, Papi Willie, nā ʻoe e arataʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. E, vai noa i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, e Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiaʻi i te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie hora poʻipoʻi nei. Māuruuru i tō ʻoe faʻatiʻa faʻahou ra mai ia mātou, mea niʻa mai tō mātou mau taʻotoraʻa. E ʻua arataʻi mai ā ʻoe ia mātou i te vāhi mātauhia e mātou. I ʻō nei mātou e paraparau ai i te tahi vāhi nō roto mai i tā ʻoe ra parau mau i te poʻipoʻi. Te parau e au ia mātou, i roto i te tau tā mātou e ora nei, e i roto i te tariʻa o tō mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, i te faʻaitoitoraʻa e ravehia atu mai roto atu i teie nei pū. Nō reira tō mātou Atua, tāparu atoʻa ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi ʻāmui mai roto pū ia mātou, ʻia riro ʻoia, e ʻo ʻoia e tō mātou ʻorometua, mai teie taime mātou e haʻamata ai, e tae noa atu i te taime mātou e faʻaoti ai, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atoʻa mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, tō te mātaʻitaʻi mai, mea niʻa atu te raro uira, ʻaore rā te faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, teie te haʻapiʻiraʻa 10 o tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma nei, e tē faʻahiti nei te pōparau te haʻapiʻiraʻa te oraraʻa i te ʻevaneria, e i faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou te ʻīrava, te mau ʻīrava o tei faʻahitihia e Pauro i roto o Efetia i te pene 2, i te ʻīrava 8, tae atu i te ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia e te Atua, e ʻere i tō te ʻohipa, ʻaita atu ra ʻo te taʻata nei e teʻoteʻoraʻa. ʻO tātou hoʻi, e tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra ia Ietu, ei rave i te parau maitaʻi ʻo tei faʻaau-ātea-hia tātou e te Atua, e ʻo tātou ia e haʻapaʻo. I muri mai, hiʻo mai na tātou te aroha, i aroha mai te Atua, i muri mai te reira te aroha i te tātarahapa, i muri mai te aroha i te mau ʻohipa mātaʻitaʻi, e inanahi nei, Papi Willie, teie oraraʻa taʻata tei tāhōʻē ia tātou, e ʻīrava o tā tātou e tāpeʻa mai nō te tāhōʻēraʻa ia tātou mai roto atu teie ʻevaneria mure ʻore, Papi Willie, tē faʻahiti ra i roto i te Ioane i te pene 1 i te ʻīrava 12, alors Jean chapitre 1, verset 12. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava ē, te feiā atoʻa rā i ʻite atu iāna i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai ra ʻoia i te mana ra ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. ʻIa nehenehe e tātou, Papi Willie, ʻia ʻati atu i niʻa iho iāna, mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i hiʻo mai nei inanahi nei, te parau nō te tāhōʻēraʻa ia tātou i mua i tō tātou Atua, i mua i tō tātou Faʻaora, Papi Willie, teie anaʻe paha te rāveʻa o tē nehenehe e taui i te oraraʻa o te taʻata. Papi Willie. ʻOia, parau mau roa, nā mua aʻe ra, e fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie tāpuʻe manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai nei, tē haʻapāpū mai ra te reira ia tātou, tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana i mua i te aro o tō tātou Atua. ʻIa au ia i te ʻīrava 12 tā ʻoe i taiʻo mai nei. E tē nā ʻō ra ē, te feiā atoʻa rā i ʻati atu, i ʻite atu iāna, i te faʻaroʻoraʻa atu i tōna ra iʻoa, hōmai ra ʻoia i te mana ia rātou ra, ei tamariʻi nā te Atua. I roto i teie parau nei, mea ʻōhie roa, mai te peu e nā niʻa noa tātou i te parau nō te ʻīrava. te ʻiteraʻa i te ʻōhieraʻa o tō tātou fāriʻiraʻa ei mau tamariʻi nā te Atua, maoti rā, ʻia ʻite tātou, ʻaore rā, ʻia faʻaroʻo tātou i te iʻoa o tei tono mai, ʻoia hoʻi ia Ietu, ʻo tei tonohia mai e te Atua i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. I roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻaita atu e iʻoa mai tā tātou iho ā e paraparau nei ananahi ra, e faʻahiti faʻahou ā tātou i teie poʻipoʻi, te tiʻaraʻa o Ietu i rotopū i tōna nūnaʻa i teie mahana. ʻIa au ia i terā parau tā tātou i faʻahiti ananahi ra, e ananahi atoʻa atu ra paha, i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21, terā parau e nā ʻō ra ē, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē tama nā tātou, ʻo tā ʻoia e maʻiri atu te iʻoa ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. Terā te mea faʻahiahia i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, maoti rā, te ʻohipa tā Ietu i haere mai i roto i teie nei ao, e faʻaora i tōna ra taʻata. Mea pāpū maitaʻi te ʻīrava, e faʻaora i tōna ra taʻata. ʻEiaha te feiā i rāpae au ai tōna pupu taʻata, ʻo tōna ra pupu taʻata, tā te Atua e haere mai nō te faʻaoraraʻa. Te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae mai, ʻua taiʻo na tātou i te reira ʻīrava i ananahi ra. Terā ia piʻiraʻa e nā ʻō ra ē, i roto i te Ioane, i te pene 3 e te ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te feiā e faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Teie nei, e ui ā tātou te tahi uiraʻa i niʻa iho i teie ʻīrava nei ē, e te feiā e ʻore e faʻaroʻo i te iʻoa o te Tamaiti a te Atua, ʻoia hoʻi ia Ietu. E aha tō rātou paraparau, e aha te mea tā rātou e tīaʻi ra, nā tātou ia e manaʻo i muri nei, e faʻatae atu i te pāhonoraʻa. Terā te tahi manaʻo. Māuruuru, Papi Willie, nō te review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē i roto i te Mesia. Nō reira, Papi, ʻorometua Paul, i teie poʻipoʻi nei, e haere tātou i niʻa iho i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi i te ʻevaneria mure ʻore, e ʻo tā tātou i hiʻopoʻa noa mai inanahi nei i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 6, e Apocalypse chapitre 14, verset 6, te piʻiraʻa te taui, e te piʻiraʻa a te ʻevaneria, i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. Tē tupu noa na i te roaraʻa o te ʻāʻamu teretitiano. ʻĀreʻa hoʻi, ʻua faʻahiti te ʻApotarupo i te hōʻē ra piʻiraʻa faʻaʻāpīhia nō taua poroʻi ra, e parau ʻāpī ʻoaʻoa nō niʻa ia Ietu i te mau mea atoʻa tā te reira e faʻatupu i te tau hopeʻa. E te tau ia tā tātou e ora nei i teie mahana nei, ʻorometua Paul, nō te mea tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 6, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 ē, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, e pororaʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, e i te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. E hou rā tāua e haere mai ai i niʻa iho i teie tāhuahua o teie faʻahitiraʻa tā Ioane, ʻorometua Paul, i faʻahiti na tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa te parau nō teie ʻīrava o tei faʻahitihia e Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16. E aha paʻi tōna māramaramaraʻa, e tōna ʻatiraʻa i niʻa iho i teie ʻevaneria mure ʻore o tāna e faʻahiti i ʻō nei. ʻOrometua. E tiʻa, parau riʻi mātāmua, ʻia ora na ʻāmui faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. E ʻia hoʻi mai tāua i roto i te reira manaʻo, ʻia faʻatūʻati tātou i te ʻevaneria e pāpaʻihia e Ioane i te pene 3 ʻīrava 16. ʻIa faʻatūʻati tātou i te reira ʻīrava i roto i te manaʻo e pāpaʻihia e Ioane i niʻa i te motu nō Patamo, i te ʻApotarupo i te pene 14 ʻīrava 6, terā ia ʻevaneria mure ʻore. E ʻia pūʻohu na tātou i terā manaʻo, ʻia faʻaea noa tātou i roto i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te parau ia te oraraʻa o te ʻevaneria. Nō te mea ē, te ʻevaneria, tā tātou e tuatāpapa ihora i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau ia o te ʻevaneria o te aroha. ʻIa parau-anaʻe-hia te ʻevaneria o te aroha, ʻia parau-anaʻe-hia ʻo vai, e ui paʻi tātou ʻo vai te aroha ra, ʻo te Atua ia te aroha. E te reira ʻevaneria, e aroha ʻōna, tōna auraʻa e maitaʻi i tō roto. E te manaʻo ia o tā tātou i tuatāpapa mai i te roaraʻa o te hepetoma, i roto i terā manaʻo ē, nō te mea hoʻi ē, e Atua aroha tō tātou. I roto i te Mataio i te pene 5, ʻua hiʻo mai na tātou i te ʻīrava 45, e te aroha o te Atua, e te faʻahōhoʻa ra paʻi ʻo Ietu nā roto i te ua, ʻia topa mai te ua, e topa mai te ua i niʻa i te feiā maitaʻi, e te feiā ʻino, hōʻē atoʻa ia te mahana. E hihi mai ʻōna i niʻa i te feiā maitaʻi, e te feiā ʻino. E te reira te aroha o te Atua, tōna auraʻa te aroha o te Atua, ʻaita tōna e faʻataʻa, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. ʻUa aroha te Atua i tō teie nei ao. E te reira te mea mātāmua tē au ia tātou ʻia māramarama. ʻIa tāpeʻa mai. ʻIa tāpeʻa maitaʻi tātou. E oti, faʻaʻite atoʻa terā ʻevaneria ia tātou ē te taime teie nei ao ʻa topa i roto i te hara, te taime tō tātou ao i topa i roto i te hara, ʻua ʻūʻana faʻahou ā te aroha o te Atua i tō tātou ao i teie mahana. Tōna auraʻa ʻaita paʻi te aroha o te Atua i ʻore. Tōna auraʻa ʻua ʻūʻana faʻahou. ʻUa ʻūʻana faʻahou ā te aroha o te Atua i tō te Atua haere roa ra mai e ʻimi i tō tātou nau metua, nā mua roa, ʻo tei ātea i te Atua. E tā tātou e parau ra ē, ʻaita e taʻata parau-tiʻa noa aʻe, ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua, e i te reira maitaʻi o te Atua, ʻaita paʻi ʻōna i tāʻōtiʻa. Noa atu ʻua topa teie nei ao i roto i te hara, ʻua rahi faʻahou ā te aroha o te Atua ia tātou. E i roto atoʻa i te tahi manaʻo tā tātou e parau ra, te ʻevaneria e te ʻohipa maitaʻi. E ʻere paʻi nō te mea e rave tātou i te ʻohipa maitaʻi ʻia faʻaorahia tātou. Te Efetia i te pene 2 ia terā tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, nō te aroha ra o te Atua i faʻaorahia ai tātou. E ʻere rā nā roto i tā tātou mau ʻohipa maitaʻi e rave, i faʻaora ai te Atua iāʻu. E ʻere roa atu i te reira, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 10 nō teie nei pene 2 o te Efetia, nā te Atua e faʻatupu i te mau mea atoʻa, e ʻere nā tātou. Nā te Atua paʻi i faʻatupu i terā mau maitaʻi nō tātou. E rave e tātou i te ʻohipa maitaʻi, nō te mea, te reira te hinaʻaro o te Atua nō tātou. E aha te reira mau ʻohipa maitaʻi tē au ia tātou i rave, tā tātou i te roaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa mai, terā ia parau ē te tautururaʻa ia rātou i roto i te ʻere. Teie nei te tauturu, ʻia tauturu tātou i terā mau taʻata i roto i te ʻere, nō te mea hoʻi ē, ʻua faʻaora te Atua iāʻu, nō te mea ʻua fāriʻi au i te Atua, e nō te mea tē auraro nei au i te hinaʻaro o te Atua, e riro atu ra te reira ei oraraʻa nōʻu i te mau mahana atoʻa. E ʻia nehenehe rā ia tātou e māramarama ē, e te tāpiti faʻahou o te parau ia tātou ē, e ʻere nā roto i te ʻohipa maitaʻi tā tātou i rave, i faʻaora mai ai te Atua ia tātou. I parau ai te Atua, ʻeiaha paʻi te taʻata ʻia riro te reira ei teʻoteʻoraʻa nōna. ʻAita, mai te peu tē rave ra tātou i te ʻohipa maitaʻi, haʻamāuruuru tātou i te Atua. Nō te mea nāna i ueue terā huero i roto i tō tātou ʻāʻau, i nehenehe ai tātou e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua. E oti mai, ʻua hiʻo mai tātou i roto i terā manaʻo tā tātou i pūʻohu mai, tā Papi Willie i pūʻohu mai, tā paʻi i parau ē te ʻevaneria nō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te manaʻo tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Torota, Torota i te pene 3 ʻīrava 11, tē parau ra Pauro ē, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e taʻata peritome ʻore hia e te peritome, hōʻē ā tātou i mua i te aro o te Atua. I roto ia terā manaʻo, ʻia tāhua anaʻe tātou i te manaʻo, terā ia parau ē, hōʻē noa Atua tō tātou, te Atua tei poiete ia tātou. Poiete mai ʻoia ia Atamu rāua Eva, e nō roto mai tātou ia rātou. Ia Atamu rāua Eva, e huaʻai anaʻe tātou nō roto mai ia Atamu rāua Eva, mai te peu hoʻi tātou i roto i te parau a te Atua. Nō roto mai tātou, nō te mea nāna i poiete ia Atamu e ʻo Eva, nō roto mai tātou ia Atamu e ʻo Eva, tōna auraʻa tō tātou Metua, tō tātou Atua tei poiete mai ia tātou, tō tātou ia Atua. E hau roa atu i te reira te taime ʻia topa i teie nei ao i roto i te hara, mai tāʻu hoʻi e parau atu ia tātou ē, haere faʻahou mai te Atua e hoʻo ia tātou. Mea nāfea tō te Atua hoʻoraʻa mai ia tātou, mea nā roto ia i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. E i roto ia terā manaʻo tā tātou e parau ra i teie mahana, te taeaʻe Claude, te ʻevaneria mure ʻore, e tā tātou e tumu parau nō teie mahana, te ʻevaneria mure ʻore. Teie nei, hoʻi mai vau i roto i teie parau nā tātou, terā paʻi parau e ʻite atu ra i te mau merahi, te mau ʻēʻēraʻa. Teie nei, ʻo vai paʻi te mau merahi i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo vai paʻi terā mau merahi i teie mahana? E parau ʻo tātou ia. Tōna auraʻa, e ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou i teie mahana. E aha terā ʻohipa? Te ʻāfaʻiraʻa e te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria mure ʻore. Tōna auraʻa, ʻo ʻoe te merahi i teie mahana, ʻo ʻoe i fāriʻi ia Ietu, ʻo ʻoe i fāriʻi i te Atua. Tōna auraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi tāpura ʻohipa i roto ia tātou i teie mahana, e aha te reira tāpura ʻohipa? Te ʻāfaʻiraʻa ia i te ʻevaneria. Teie ʻevaneria mure ʻore. I te parau ïa tā Ietu i parau i roto i te Mataio i te pene 20 mā 8, ʻīrava 8, mai te ʻīrava 8, mai te ʻīrava 8 haere mai i te ʻīrava 28 haere mai i te ʻīrava 20. Tō Ietu ïa hōroʻaraʻa i terā mana, terā ïa parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te maʻiri aʻe nei, te hepetoma maʻiri aʻe nei, te mana atoʻa te raʻi, te fenua pūpūhia mai, tei iā Ietu ra. ʻAita te reira ʻīrava e parau ra ia tātou ʻua hau ʻē aʻe ʻo Ietu i te Atua, e ʻere te reira te manaʻo. Terā rā mana tā Ietu i hōroʻa mai i roto ia tātou, e aha terā mana, te haʻafaʻiraʻa ia tātou i te ʻevaneria, te faʻariroraʻa ia te taʻata e mau pipi nā te Atua. E terā te mana tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou i teie mahana, ʻāfaʻiraʻa ia i teie ʻevaneria mure ʻore i te mau taʻata atoʻa. E aha terā ʻevaneria mure ʻore, te taeaʻe Claude, tāʻu ïa hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, ʻoutou i rauti mai tā tātou faʻanahoraʻa i te roaraʻa o teie nei tuhaʻa. E aha taua ʻevaneria ra, te faʻaʻiteraʻa ia i te aroha o te Atua i te mau taʻata atoʻa. E aha terā aroha, te tautururaʻa ia te taʻata i roto i te ʻere. ʻUa faʻaorahia tātou, ʻua faʻaorahia tātou nā te aroha. E terā atoʻa manaʻo ē, ʻua riro atu ra tātou e rima nō te Atua i te vāhi tā te Atua i tuʻu ia tātou. ʻUa riro tātou e mata nō te Atua i te vāhi tā te Atua i tuʻu ia tātou. E ʻua riro tātou e ʻāʻau, e māfatu nō te Atua i te vāhi tā te Atua i tuʻu nō tātou. Tōna auraʻa, e faʻaʻite ia tātou i te aroha o te Atua i te mau taʻata atoʻa. E te reira te ʻevaneria, tāʻu e māramarama ra nō tātou, i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, Claude. Māuruuru, ʻorometua, nō teie mau manaʻo nei. Nō reira, Papi Willie, e nuʻu tātou i mua, i roto i tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 7, te pene 14 o te puta ʻApotarupo, i te ʻapi 1146, te Pīpīria Tahiti. Alors, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻA mataʻi i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna i tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Tē vai nei e toru tuhaʻa, Papi Willie, tuhaʻa tumu i roto i teie ʻīrava o tā tātou e taiʻo nei, o tā tātou i ʻite aʻe nei i te haʻapiʻiraʻa nō te manaʻonaʻo o te Atua nō te ʻino, te parau nō te veve, te parau nō te haʻavīraʻa taʻata i roto i te ʻāʻamu o te Pīpīria. E, i roto i teie ʻīrava nei, Papi Willie, tē vai nei te parau nō te haʻavāraʻa, tē vai nei te parau nō te haʻamoriraʻa, e tē vai nei te parau nō te poieteraʻa. E aha te tahi manaʻo mātāmua tō ʻoe, Papi Willie, i teie ʻīrava 7 nei? E, ʻoia. I roto i te ʻīrava 7 tā tātou e ʻite nei, tē hōroʻa mai ra te reira i te parau ia tātou, te tahi tiʻaororaʻa tā te Atua e tiʻaoro mai nei ia tātou, ʻia haʻamori tātou iāna, nāna ʻo tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Teie nei, i roto i te reira parau e haʻamori tātou iāna, e au ia ia tātou ʻia faʻaʻite nā mua roa i te aroha o te Atua i te feiā ʻo te, mai ia rātou i ʻitehia mai ai te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻere? I roto paʻi i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻA mataʻu i te Atua. Nā hea e nehenehe ai te hōʻē taʻata ʻia mataʻu i te Atua, mai te peu ē, ʻaita ʻoia i parauhia, ʻaita ʻoia i haʻapiʻihia, ʻaita ʻoia i faʻaʻitehia i te parau nā te Atua, eʻita ia te reira taʻata e mataʻu i te Atua. E i roto i teie manaʻo tā te ʻāpōsetolo Ioane e faʻahiti ra, ʻo te manaʻo ia tā te ʻorometua Pauro e faʻaʻite nei ia tātou, e tāpura ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai nā tātou, e ʻo tā tātou ia e au ʻia rave i te reira tāpura ʻohipa, mai te taime mai ia e tae roa mai i teie hora nei. I roto i terā parau ē, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻA mataʻu i te Atua, ʻa faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. I roto i te parau ē, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, tē parau noa nei ia tātou i te tahi taime, e ʻia tae i te mahana hopeʻa i reira, te hora haʻavāraʻa e haʻamata ai. ʻEita. ʻIa tae nei i te taime hopeʻa, te tāpiriraʻa ia te Atua i teie parau, e hora te reira nō te faʻautuʻaraʻa. I roto rā i tā tātou Pīpīria Tahiti, i parauhia ē, e mahana nō te haʻavāraʻa. I parau nei tātou i te parau nō te hora haʻavāraʻa. E roa noa tātou i te tahi hiʻoraʻa i ʻō nei ʻo tātou i Tahiti nei, ʻia tuʻu-anaʻe-hia te hōʻē taʻata i roto i te parau nō te haʻavāraʻa. E au ia te tahi tuatāpaparaʻa i tōna parau nā mua, hou te haʻavāraʻa e tae mai ai. E ʻia oti anaʻe te hora haʻavāraʻa, ʻia hope pauroa, e reira ia te taime nō te faʻautuʻaraʻa e tae mai ai. I roto i te parau nei, ʻua Paraparau na tātou i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, teie parau nō te hora haʻavāraʻa. I roto i te manaʻo rahi tumu tā te Pīpīria e parau ra nō niʻa i te parau nō te haʻavāraʻa, e haʻamata te hora haʻavāraʻa i roto i te hoperaʻa o te parau nō te 2300 i te mahana tā te perofeta Taniera e faʻahiti ra, i roto i te Taniera i te pene 8 e te ʻīrava 84. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te reira parau, e piti tuhaʻa rarahi e vai ra i roto. Tē vai ra te tuhaʻa nō tō te Atua piʻiraʻa i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera, te pupu taʻata ʻāti Iuta ʻia hoʻi mai i te Atua ra. E te ʻoreraʻa te pupu taʻata e hoʻi mai i te Atua ra i roto i terā roaraʻa e 490 matahiti tō te Atua tīaʻiraʻa e mea tiʻa terā. E ʻaita te taʻata ʻāti Iuta e hoʻi mai i te Atua ra, i te reira taime, ʻua tae mai teie parau, e faʻaō mai te mau taʻata e ʻere i te ʻāti Iuta i roto i teie parau poro, e mea nā reira tātou i fānaʻo ai i teie mahana. E te hoperaʻa te reira tau, i te tīaʻiraʻa, i roto i terā roaraʻa e 490 matahiti, ʻua haʻamata mai te tuhaʻa piti, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻaoti-roa-raʻa teie parau e 2300 i te mahana, i roto i terā roaraʻa, 1810 matahiti. E tāpae ia tātou i niʻa iho i te matahiti 1844, e hope ai teie parau nō te hora haʻavāraʻa. I hope anaʻe teie parau, e tomo ʻo Ietu i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa i te raʻi, i reira tō ʻoe parau e hohorahia ai i mua i te aro o te Atua. E ʻia hope anaʻe te reira tuatāpaparaʻa tō ʻoe parau, tōʻu parau, tō tātou parau i mua i te aro o te Atua, i reira te Atua e tāpiri ai i te piha nō te tuhaʻa haʻavāraʻa i niʻa i te raʻi, i reira ʻo Ietu e hoʻi mai ai. Te reira taime, e ʻite ia tātou e nehenehe e parau faʻahou ē, i reira te hora haʻavāraʻa e haʻamata ai, ʻaita. ʻUa haʻamata te hora haʻavāraʻa i te matahiti 1844, ʻia hope te reira parau nō te 2300 i te mahana. Mai te reira taime e tae mai ia tātou i teie mahana, tō tātou ia parau tē hohorahia i mua i te aro o te haʻavāraʻa, i te tiripuna rahi o te raʻi, te reira tiripuna, ʻaita e ʻohipa piʻo e nehenehe e ō i roto. I oti te reira ʻohipa i te ravehia, e tāpirihia i te ʻūputa o te aroha. Te vāhi peʻapeʻa, tē haʻapiʻi nei te tahi pae i teie mahana ē, i te 9 nō te ʻāvaʻe Noema nō teie matahiti, e piri ai te ʻūputa o te aroha o te raʻi. Mea peʻapeʻa teie parau. E tē horo nei te tahi pae i roto i te reira faʻanahoraʻa, nō te ʻiteraʻa i te māramarama, ʻaita atu e māramarama mai te peu ē, eʻita tātou e faʻaea i niʻa i te parau tā te Pīpīria e parau. Māuruuru maitaʻi. Te manaʻo paʻi ia. Nō reira, ʻorometua, i roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻia faʻahiti ana paʻi ʻo Ioane i roto i te ʻīrava 6, te ʻīrava 7 o te puta ʻApotarupo i te pene 14, e horo tōʻu manaʻo i muri roa i te tau o Noa. Te piʻiraʻa o Noa, e tīruihia teie ao. E ʻaita te taʻata, te huiraʻatira e tiʻaturi. ʻEre? E hōʻē ā tātou i teie mahana, tē piʻi hua nei te ʻevaneria mure ʻore i tō Pōrīnetia nei tae noa atu tō teie ao, e tē piri nei tātou te hora hopeʻa, e ʻua tono mai te Atua i tāna Tamaiti nō te vavahiraʻa teie patu, e faʻataʻa ʻē nei i te mau taʻata e te Atua, e nā roto i te Metia, ʻo tā te haʻapiʻiraʻa e faʻaʻite mai nei, e hōroʻa mai nei ia tātou ē, e ui ia tātou ʻia haere i ʻō, e roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Teie nei, i mua i teie haʻavāraʻa o tei faʻahitihia, i te faʻahiti i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi te piʻi-hua-raʻa te reo ē. E aha paʻi te auraʻa terā parau, te piʻi-hua-raʻa te reo, ʻia hoʻi mai i te Atua ra, ʻia nehenehe ʻia tātarahapa mai tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahiti ia tātou, nō te mea ʻua riro te ʻevaneria ei arataʻiraʻa ia tātou i te Atua ra, nō te tāhōʻē faʻahouraʻa, nō te faʻaʻāpī faʻahouraʻa i tō tātou oraraʻa pae vārua, e ʻorometua. ʻA te ʻārahi mai ra nei tā tāua ʻorometua. Alo. Ei, ʻia ora na Moaito. E, ʻia ora na taeaʻe. Ei, māuruuru maitaʻi. Nā ʻō ra paʻi ʻo Mami Simon ē, tē tavevo noa ra tō ʻoutou reo. Terā ia tāʻu parau atu ia tō terā mau mea nei, terā e toru merahi, ʻoutou ia e toru. Tē tavevo noa ra tō ʻoutou reo nā roto te mau motu atoʻa. Terā e parauhia i roto i te ʻApotarupo. Tē piri mai ra tōna haʻavāraʻa. Oti ana ʻo Ietu te fā ra, i tō te Mataio. I tae te mau tau e tamaʻi terā nūnaʻa, e terā nūnaʻa, e tupu tāueueraʻa fenua. ʻUa piri roa mai ʻōna, i te horo ʻōna te ʻūputa. E te mahana tē piʻi noa ra ʻoutou, nō te aha ʻoutou e piʻi ra. Nō te mea tei roto ia ʻoutou te parau a te Atua, e terā here. Tē tavevo noa ra nā roto ia ʻoutou. Nō te mea ʻua ʻite paʻi te Atua e tae terā anotau, e rave rahi taʻata, e haere ʻite te parau a te Atua. Mai tātou e parauhia ra, ʻua tae roa paʻi terā uaina o te faʻaturi. E tae noa atu i tō te mea te Timote, nā ʻō ra paʻi ē, car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais ayant des démangeaisons d'entendre des choses agréables. ʻIa noa, e nā ʻō faʻahou ra, tē vai ra paʻi terā tau ē, les hommes seront égoïstes et amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles, irréligieux. Nō reira, tē haere noa parau noa ra ʻoutou, tē fā ra noa ra ʻoutou, mai terā mau tīaʻi fā ra, mai te ʻaita ʻoutou fā ra, tō niʻa ʻoutou terā toto, terā mau feiā, les innocents. Nō reira ʻoutou tavevo noa ra, mai tā tā Māmī Germaine parau ra, tavevo noa ra tō ʻoutou reo, tē piʻi noa ra ʻoutou te nūnaʻa e terā reo, terā reo, terā fenua, terā fenua, terā ʻētāretia, terā ʻētāretia, tē fātata mai ra te haʻavāraʻa a te Atua. Haere mai tātou i roto i te 1 Jean, nā ʻō ra paʻi 1 Jean, chapitre 3, verset 9. Le Seigneur ne tarde pas dans son accomplissement de la promesse, comme quelques-uns croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas que aucun ne périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Hinaʻaro te Atua ʻia ora pauroa. ʻAita ʻōna hinaʻaro ʻia pohe te tahi mau parau, nō reira ʻōna faʻaʻoromaʻi noa ē, nō terā i muri. Tā nō te tahi manaʻo iti, māuruuru maitaʻi au tō te mahana, maitaʻi, maitaʻi. Māuruuru taʻa ʻē nō niʻa iho i te mau manaʻo. Nō reira, ʻorometua, hoʻi mai tāua i niʻa iho i te manaʻo, nō niʻa iho i te haʻavāraʻa, ʻo tē faʻahitihia e te ʻīrava 7, te piʻi-hua-raʻa te reo. E aha paʻi te faufaʻaraʻa o teie piʻi-hua-raʻa o te reo mai roto atu te ʻevaneria, ʻorometua? Terā, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, tē hoʻi mai ra i roto i terā manaʻo nā mua e pāhono ai te reira uiraʻa, e parau paʻi ia tātou i te matahiti 1844. ʻUa ō tātou i roto i terā manaʻo e parauhia, ʻua ō tātou i roto i terā haʻavāraʻa hiʻopoʻaraʻa. Le jugement investigatif en 1844. Terā ia manaʻo tā te Papi Willie parau ra ē, ʻia numerahia anaʻe te reira numera, e tāhuri iho ia i roto i te parau tohu i tohuhia e Taniera i te pene 7, i te pene 8, i te pene 9. E i te reira matahiti, ʻua matara te ʻūputa o te aroha. E tē ora nei tātou i roto i te tau o te aroha o te Atua. E tē ora atoʻa nei tātou i roto i te parau o terā haʻavāraʻa hiʻopoʻaraʻa. E ʻia ʻite mai tātou ē, teie ʻApotarupo i te pene 14, e tē faʻahiti mai ra te ʻApotarupo ia tātou, ʻua ō tātou, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoia ia tātou, ʻua ō tātou i roto i te anotau hopeʻa. I roto ia Taniera i te pene 2, i roto ia terā manimani ʻāvae. E terā manimani ʻāvae, faʻahōhoʻahia te reira te parau o te oraraʻa o teie nei ao. ʻUa tae roa tātou i roto i te anotau hopeʻa. E tei roto roa tātou, e teie reo e piʻi ra, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie nei ao ē, tei roto tātou. Muri mai te reira, ʻaita e ʻohipa e tupu faʻahou e hoʻi mai i tō tātou Fatu. Tōna auraʻa tē faʻaara mai ra ia teie merahi ia tātou ē, faʻaineine ia tātou. Tōna auraʻa tē reo mai ra te reo o te Atua i te parauraʻa ia ʻoe i teie mahana, ʻia faʻaea tātou i te haʻamaʻau faʻahou ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa e pae vārua. E ora tātou i tō tātou oraraʻa i teie mahana i roto i te Atua. ʻEiaha tātou e ora tātou tāperepere noa tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana. Fāriʻi i teie ʻevaneria. ʻIa parau-anaʻe-hia te ʻevaneria mure ʻore, e ui ia tātou, ʻo vai paʻi te ʻevaneria? te Atua iho te ʻevaneria, ʻo Ietu te ʻevaneria. E ʻo te Atua ʻo Ietu, mea mure ʻore ʻōna, tōna auraʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. I te parau ia tā Ietu i parau ra i roto i te Mataio i te pene 5, Mataio i te pene 7, e mau te raʻi, e mau te fenua, ʻāreʻa rā tāʻu ʻevaneria, e ʻore roa ia e mau. Teie nei, terā ia ʻevaneria tā Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, e parau ra i vai nā te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua hoʻi taua roto ra. E ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra. E terā te ʻevaneria, ʻoia te ʻevaneria, ʻoia te ora o teie nei ao, ʻo Ietu Metia. E mea mure ʻore ʻōna i rāpae au ai te Atua, ʻaita e ora, mau taeaʻe, mau tuahine. I parau ai te Atua i te mau pipi ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Tōna auraʻa, e reo piʻi teie. Tā te merahi e parau ra ia tātou i teie mahana, ʻo tā tātou e haʻapūroro nei i teie mahana, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia rātou e faʻaroʻo mai ra ē, e reo piʻi hua teie, i te aroha, i te aroha, tē tāparu nei te Atua ia tātou. ʻEiaha tātou e haʻamanaʻo faʻahou ia tātou. Hoʻi mai i roto i te Atua. Patu i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. Te mea ʻaita tātou e ʻite. Te uiraʻa e uihia i te mau pipi i niʻa iho ia Ietu, Mataio te pene 24, ʻīrava 3. Faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea ra. Tē parau ra Ietu, ʻāreʻa te reira mahana, te reira hora, ʻaore roa te taʻata e ʻite. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, te taeaʻe Claude, i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, tē haʻapāpū nei te mau tāpaʻo o teie nei ao ē, tei roto roa tātou i te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. E tē fā mai nei tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Teie ia ʻevaneria mure ʻore, tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia faʻaʻitehia i tō teie nei ao ē, ʻua here te Atua ia tātou, e ʻua hoʻo te Atua, terā parau ē, ʻua faʻahauhia tātou i roto i te Atua, réconcilier, faʻahauhia tātou i roto i te Atua, nā vai tātou i faʻahau ia tātou i roto i te Atua, nā terā ia tātauro, nā Ietu Metia i te aroha, nā terā ʻevaneria. Te reira, ʻia hoʻi nei mai vau i roto i te tau o Noa, 120 matahiti tō Noa, piʻi hua noa ra i te taʻata i tātarahapa, tātarahapa, haʻamaʻamaʻahia ʻo Noa, e Noa, maʻamaʻa tō ʻoe, ʻāfaʻi roa tō ʻoe manu i niʻa iho i teie mouʻa, nā hea ʻoe e ʻāfaʻi mai i roto i te tai. Tē parau ra te Atua, tē parau ra te Atua ia Noa, parau atu ē, tei rui au, teie nei ao. Tei rui, ʻaita te taʻata i faʻaroʻo, ʻaita e tiʻaturi. Te vāhi peʻapeʻa, Claude. Nō reira, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i terā parau tā Itaia e parau ra ē, e ʻite ai te ʻāteni, ā? I te vai ʻāmaʻa tāna Fatu ra, ʻāreʻa rā ʻo ʻoe ʻĪteraʻera. 120 matahiti tō te Atua parau noa ra i teie nūnaʻa tātarahapa hoʻi mai, turituri rātou. Faʻaueraʻa ia te Atua ia Noa ē, e ʻere nā Noa, e parau paʻi tātou ē nā te reo o te Atua i piʻi i terā mau ʻanimara e tomo mai i roto i te pahī. E ʻua haere mai teie mau ʻanimara. E te pae hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu, tāpiri ihora te Atua te ʻūputa o teie manu. Haʻamataraʻa ia te raʻi i te hāmama, haʻamataraʻa ia te tai i te hāmama, pūrahi mai nei te pape mai niʻa mai, e ʻere mea tōpata, mea maniʻi. Nā niʻa mai, nā raro mai te pape, te parau paʻi tātou, te puna ora, mea nā roto mai. Tō rātou ia ʻiteraʻa ē, te parau tā Noa i parau. Mea tano. Torotā ra, tā te popaʻā e parau ra. Maoro roa. Tō rātou ia haereraʻa mai, tāparuraʻa ia Noa, ʻua tāpiri te Atua te ʻūputa o taua aroha ra. Hōʻē atoʻa ia i teie mahana, ʻua matara te ʻūputa o te aroha i te matahiti 1844, e tē ora ra tātou. Te taime te Atua tāpiri ai, e vai parau-tiʻa noa te mau feiā parau-tiʻa, e vai parau-tiʻa ʻore noa te mau feiā parau-tiʻa i te rāveʻa faʻahou. Teie mahana, te reo noa ra, terā ia ʻīrava tā ʻoe e parau ra, terā reo tei piʻi hua. Terā parau ē, terā reo tei piʻi hua, ʻua ʻī terā reo i te aroha. Te aroha. ʻO vai terā reo? Te Atua. Terā ia reo tei faʻaroʻohia i roto i te ʻō ʻĒtene i hara ai ʻo Atamu, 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 tei hea ʻoe? ʻUa ʻī terā reo i te aroha, te aroha, te reo terā o tō tātou Atua, tō tātou Metua. Tē piʻi ra ia ʻoe i teie poʻipoʻi e faʻaroʻo mai nei. Mataʻu i te Atua. Terā parau mataʻu i te Atua, e here i te Atua. Here tō Atua mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai, mā tō vārua atoʻa. E oti te piti o te ture, hereraʻa ia ʻoe tō ʻoe taʻata tupu mai ia ʻoe iho na. E aha te reira nau ture, e ʻere te ture ʻāpī, te ture ʻahuru ʻaore terā, te aroha terā o te Atua. Terā ia aroha tē ʻitehia nei e te tātauro, tā tāua e ʻite ra i teie mahana, ʻia hoʻi mai tāua i roto i tā tātou parau i teie mahana, la proclamation de l'évangile éternel, te pororaʻa i te ʻevaneria mure ʻore, ʻua tei roto i te anotau hopeʻa, tei roto tātou i te anotau hopeʻa, ʻua pūʻohuhia te reira i roto i toru manaʻo. Nō te mea tē tāuʻa mai ra te Atua ia tātou, i roto i nā te manaʻo e toru, ʻia au i te faʻaauraʻa o te ʻevaneria mure ʻore. ʻOia hoʻi nā mua roa te parau o te ʻino, le mal, te parau nō te veve, la pauvreté, e te parau nō te oppression, te faʻatītīraʻahia. Tē faʻahaʻamanaʻo ra te ʻevaneria ia tātou ē, tē tāuʻa mai ra te Atua ia rātou i roto i te māuiui. Voilà. Nō reira ʻoe e parau ē, mea nāfea paʻi te Atua e tāuʻa ai ia rātou i roto i te māuiui, nā roto ia tātou, tātou terā mau merahi. Tātou te rima o te Atua i te vāhi tā te Atua i tuʻu ia tātou. ʻEiaha tātou, mai te peu ʻua tuʻu mai te Atua iāʻu i roto ia Papeʻete, e tāvini vau i te Atua i roto ia Papeʻete, ʻeiaha ia vau haere huahine e tāvini ai i te Atua. E tāvini au i te Atua i te vāhi tei reira vau. Tōna auraʻa, e riro vau ei rima nō te Atua i te vāhi tei reira. Tō Huahine tē vai ra hoʻi te pupu taʻata o te Atua i reira. Tō Hia noa atu tē vai ra. Vau rā, tei reira vau. Faʻaʻohipa au i te hinaʻaro o te Atua. Terā parau ē, e mataʻu i te Atua. L'adoration. Teie nei, Claude, haʻamanaʻo roa ʻoe, terā paʻi haʻapiʻiraʻa ono, terā paʻi parau ē haʻamori i te Atua poiete, adorer le Créateur. Mea nāfea paʻi tātou i te haʻamori i te Atua? Tē parau ra te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, mea nā roto ia te tautururaʻa i tōʻu taʻata tupu. Mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita paha tātou e faʻahapahia i roto i te parau o te haʻamoriraʻa i te Atua, e te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua, e faʻahapa mai ra paha te Atua ia tātou nō te mea, ʻaita vau i tāuʻa i tōʻu taʻata tupu. Nō te mea te reira te haʻamoriraʻa i te Atua. Te haʻamoriraʻa i te Atua, tōʻu ia ʻiteraʻa i tōʻu taʻata tupu. Tōʻu ia tautururaʻa i tōʻu taʻata tupu. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma i maʻiri nei. Mai nei ia tātou. Voilà. Terā haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i teie hepetoma i maʻiri nei, l'Église du Nouveau Testament et le ministère. I roto i te Iakobo i te pene 1 ʻīrava 27. La religion pure. Te faʻaroʻo tiʻamā. Tē taʻa ra ia tātou, terā paʻi la religion pure, e aha paʻi terā, te tautururaʻa ia vau i tōʻu taʻata tupu. E ʻere ia te pārahi noa ra i roto i te fare pure ra, ʻoia ia, parau mau, haere tātou i te pure, haʻamori tātou i te Atua, ʻārue tātou i te Atua, parau tātou i te parau nō te Atua, e ʻere anaʻe rā, te reira noa anaʻe. I roto i tā tātou parau i teie mahana, haere roa ra mai ia te Atua te tauturu ia tātou. Nō reira, nō te aha tātou e tauturu ai tō tātou taʻata tupu? Nō te mea ʻaita rātou e taʻa ʻē ia tātou. Nō te mea ʻo rātou, nā te Atua atoʻa rātou i poiete, mai ia tātou atoʻa i tā te Atua i poiete. Tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine tātou, i roto ia tā tātou parau nō te poʻipoʻi, te taeaʻe Claude, i te haʻamoriraʻa ia te Atua i roto i te anotau hopeʻa, tei hea anotau, teie ia tau tō tātou, e ʻua ō roa tātou. Faʻaʻiteraʻa i te taʻata ē, terā reo ʻī i te aroha, terā reo māuiui tō te Atua i te piʻi noa ra ia ʻoe i te poʻipoʻi, ʻia hoʻi mai i roto i te ʻutuāfare, ʻia pārahi nei tātou, nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu Iesu Mesia. Māuruuru, ā? Papi Willie, nō niʻa iho paʻi te parau nō te tāviniraʻa tātou i tō tātou taʻata tupu. Tautururaʻa tātou i te feiā o tē ora nei i roto i te ʻere, Papi Willie, nō te mea faʻaroʻo mai te Atua i tō rātou reo, tā rātou autāraʻa. E ʻia ʻore tātou ʻia faʻatupu i teie tītauraʻa mai te Atua ra, teie te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i roto i te Isaia pene 58, Papi Willie, i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7, nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa au. E tē faʻahiti nei, Ésaïe 58, versets 6 et 7, te ʻāpi 691, tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, e ʻere ānei teie te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻaro nāʻu ra, ʻia tātara i te ruʻuruʻu ra o te ʻino, ʻia haʻamaʻiri i te hopoiʻa teiaha ra, ʻia tuʻuhia tei neneʻihia e tei hāmani ʻino ra, e ʻia ʻōfatihia e ʻoutou te mau tuto atoʻa ra. ʻĪrava 7, e ʻere ānei ʻia tufahia tā ʻoe māʻa i te feiā i poʻia ra, e ʻia arataʻi i te taʻata riʻi ʻati ra i tō ʻutuāfare? E tē nā ʻō ra i muri mai ē, ʻia ʻite ʻoe i te veve, e ʻia faʻaʻahu atu ʻoe iāna, e ʻeiaha ʻoe e tāpuni i tō ʻoe ihora hoʻi tino. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te faʻahaʻamanaʻoraʻa tā te perofeta Isaia ia tātou, e au ia tātou ʻia faʻatupu te reira? Tē paraparau ra vau i anapō ra i te tahi taʻaiti i muri aʻe te pureraʻa i te ʻĒtārētia nō Maranata, nō te mea ʻua haere mai ʻōna e fārerei iāʻu, e ʻua ani mai ʻōna iāʻu, e aha paʻi te mea tāʻu e tāpeʻa nei i roto paʻi i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana. Parau atu ra vau iāna, E teie te mea e au ia tātou ʻia ʻite, te tautururaʻa tātou i tō tātou taʻata tupu. ʻIa ʻore tātou ʻia rave, Papi Willie, ʻaita e ora mure ʻore tō tātou. Papi Willie. Nehenehe paʻi ʻia parauhia ē, e haere mai tātou i niʻa i te manaʻo o tō tātou ʻorometua ʻo Pauro. Teie nei, mai te peu e rave tātou i te mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nā roto mai i te parau nā te Atua, tā tātou e au ʻia faʻaʻohipa. E ʻia ʻore rā tātou ʻia taʻua i tō tātou mau taeaʻe, tō tātou mau tuahine i roto i te ʻere, hōʻē ā ia fifi rā tātou e te feiā ʻite ʻore i te parau nā te Atua. I roto i te reira vairaʻa, i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te ʻīrava 6, e ʻere ānei teie i te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻarohia nāʻu? ʻIa tātara i te ruru o te ʻino, ʻia haʻamaʻiri mai te hopoiʻa teivaha i te hāmani ʻino, ʻia tuʻuhia tei neneʻihia, e tei hāmani ʻinohia, e ʻia ʻōfatihia e ʻoutou te mau toto atoʻa ra. E ʻere ānei teie i te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻarohia nāʻu? I roto i teie manaʻo nei, tē hinaʻaro nei ia te perofeta Itaia i te haʻapāpū mai tō tātou tiʻaraʻa, i teie mahana ʻo tātou ʻo tei haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu. E mai te peu ē, tē riro nei teie parau ei tautururaʻa i te tahi pae, nā roto i tā ʻoe rāveʻa. Nā roto i te tururaʻa a te Vārua Maitaʻi ʻo tā ʻoe e au ʻia rave nō te tahi pae, ʻa rave mā tō itoito atoʻa ra, ʻa rave mā te pūai atoʻa, nō te mea i muri mai i te reira mana, te maitaʻi e te pūai tā te Atua e faʻataʻa nō tātou, ʻo te Vārua Maitaʻi teie e ʻohipa nei i roto ia tātou i teie mahana, e parau paʻi tātou ē, nō te hōroʻaraʻa i te maitaʻi i roto i te feiā i ʻere, e ʻere i te aha? ʻEiaha tātou e haʻapaʻo noa i te oraraʻa pae tino, e au atoʻa rā ia tātou ʻia taʻua atu te reira mau taʻata e ʻerehia ra i roto i tō rātou oraraʻa, i te parau nō te oraraʻa pae vārua atoʻa. Faʻaʻite rā ia rātou ē, teie mau maitaʻi e pūpūhia atu nei, e ʻere ia i te maitaʻi nōʻu nei noa mai roto atu iāʻu nei, e maitaʻi rā tā te Atua e paraparau mai tōʻu ʻāʻau ʻia pūpū atu nā ʻoutou. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo teie, Tamaria maitaʻi. Tamaria maitaʻi, e ʻite tātou i te parau. E te haereraʻa mai te taʻata Tamaria, ʻua ʻite ʻoia i te ʻohipa i te tupuraʻa, e aha te ʻohipa tāna i rave, maoti rā, ʻua pō i raro i tāna puaʻahorofenua, e ʻua tāmata i te ʻōroi haere i te mau pēpē e vai ra i niʻa iho i teie taʻata, e ʻua uta iāna i roto i te tahi vāhi tīpaeraʻa, e ʻua parau atu i te taʻata e haʻapaʻo ra i teie taʻata pēpē nei ē, ʻia hau atu te mea tā ʻoe e ʻaufau nō te haʻamāuʻaraʻa nō teie taʻata, nāʻu e faʻahoʻi atu tā ʻoe ʻia hoʻi mai au. E aha ia te auraʻa o teie parau? Teie ia mau mea tā tātou e tāpeʻa, e pipiri noa nei, mā te ʻore tātou e hōroʻa i te reira mau maitaʻi i roto pū i te tahi ʻōpereraʻa i te maitaʻi e vai ra i roto iā ʻoe, nō te tahi pae. E mai te peu hoʻi ē, ʻaita tā ʻoe e rāveʻa nō te ʻōpere atu, ʻa parau atu i te parau nā te Atua. Te reira mea ra, ʻaita e nehenehe, ʻaita tā tātou e vai ra. Parau mau, ʻaita paha tā tātou e faufaʻa, e faufaʻa rā tā te Atua e vaiiho mai roto iā ʻoe, ʻoia hoʻi, te parau nā te Atua, ʻo tā ʻoe ia e au ʻia hōroʻa atu nā teie mau taʻata nei. Paʻi ia te manaʻo. Teie nei, ʻorometua, i niʻa iho i tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi, te parau, te manaʻo hopeʻa ʻoia hoʻi, i te hiʻo mai na tātou te haʻavāraʻa, te haʻamoriraʻa, e te parau paʻi nō te poieteraʻa. ʻUa poiete te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia nehenehe tātou ʻia faʻafaufaʻa taua parau-tiʻa ra, nō ʻō mai iāna ra. E i roto i te poieteraʻa ia tātou, i tōna hōhoʻa, e ʻua here ʻoia ia tātou pāʻatoʻa. E mai roto atu te ʻīrava 8, tae atu te ʻīrava 12, ʻorometua, tē faʻahiti nei te ʻīrava o te puta ʻApotarupo i te pene 14, e ʻua paʻi mai ra te hōʻē merahi i muri iho i te nāʻōraʻa ē ʻua maʻiri, e ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra, ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa tē uaina ra i te riri o tāna ra faʻaturi, e ʻīrava 9, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ia rāua ra i te piʻi-hua-raʻa te reo ʻo tē haʻamori i te puaʻa o tāna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo tei niʻa i tōna ra rae, e ʻaore ia tei te rima, ʻīrava 10, e inu ia ʻoia i te uaina faʻariri a te Atua ra, ʻo tei niʻiniʻihia mai mā te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi i te Toferi, i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻārenio. 11, e tiʻa i te au auahi i māuiui ai rātou ra, i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu, e ʻore roa e faʻaea tō rātou māuiui i te ruʻi e te ao, ʻo tō te haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e te fāriʻi i te tāpaʻo ra o tōna ra reo. ʻĪrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. ʻOrometua, i mua paʻi i teie faʻaararaʻa te toru o te merahi. Tē hinaʻaro nei mai tā ʻoe i faʻahiti ʻia roaʻa ra tō ʻoe manaʻo, nō niʻa iho paʻi te faʻaararaʻa o te ʻevaneria mure ʻore, nō te mea ʻua tae tātou te hopeʻaraʻa o teie ao tā tātou e ora nei, e ui ia tātou ʻia ineine, ʻia vai ineine, ʻia ineine rā, nō te fāriʻiraʻa i tō tātou Faʻaora, ʻia tae i taua tau tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, ʻia hoʻi mai ʻoia. I roto paʻi i te parau nō te poieteraʻa, tātara maitaʻi ʻoe i te reira manaʻo, nā te Atua tātou e poiete, ā? Poietehia tātou i roto i terā manaʻo e mau feiā tiʻamā. Ā? Libre choix. Tē vai ra terā tiʻamāraʻa i roto ia tātou. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, tē faʻaitoito mai ra te Atua ia tātou, ʻeiaha tātou e faʻariro i tō tātou mau taʻata tupu ei tītī nā tātou. Mai te peu ʻua hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa i roto i terā, e terā, e terā, ʻeiaha ia nā tātou e faʻariro ia rātou ei tītī. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i nā parau e piti e porohia ra i teie nei nau merahi piti, e toru. Tē vai ra terā mana, ā? Tē vai ra terā mana o te haʻatītī ra i te taʻata i teie mahana i raro aʻe i terā faʻanahoraʻa tōna hinaʻaro. I roto i te oraraʻa o te tau, tano tau hopeʻa i teie mahana, te aroraʻa, tē ʻitehia ra terā faʻanahoraʻa i teie, tē ʻitehia ra. E ʻuʻana atu ʻōna. Te fifi e ʻitehia ra i roto i tō tātou tau i teie mahana, terā ia uiraʻa, ʻo vai tā tātou e au i haʻamori. Te Atua ānei, ʻaore rā terā atua poietehia i te Atua, parau paʻi tātou i te ʻenemi. E teie ʻenemi, tē faʻatītī nei ʻōna i te taʻata i teie mahana, ʻia haʻamori iāna. Mea nāfea tāna e haʻatītī ra, mea nā roto ia i te faʻainuraʻa i teie nei uaina. E aha terā uaina, te haʻapiʻiraʻa hape ia. Tē faʻatītī nei teie nei mana, mau peu atoʻa, mau peu. Tē faʻatītī nei teie nei ao, e tāna mau peu, e te Atua e faʻatere ra i teie nei ao, i te mau taʻata, ʻia haʻamori iāna. Te Atua rā, i roto i terā manaʻo ē, nā te Atua e poiete ia tātou, ʻaita rā te Atua e rave i tō tātou tiʻamāraʻa. Mau vaiiho te Atua i te tiʻamāraʻa i roto ia tātou. Tē piʻi ra rā i terā merahi mātāmua ia tātou, mataʻu, haʻamori, nō te mea ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa. Tē haʻapiʻi noa ra te Atua ia tātou, tē parau noa ra terā reo i te aroha, e te hāmani maitaʻi, e te tāparuraʻa ia ʻoe, te tiʻamāraʻa ra, tei roto ia ʻoe, terā te taʻa-ʻē-raʻa o tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻIa taiʻo tātou i roto ʻia faʻatanotano anaʻe tātou i te parau nō teie nei nā merahi e piti, te piti o te merahi, e te toru o te merahi. Voilà. Te vāhi fifi ra, tē parauhia ra te parau e faʻatāpaʻo atoʻa teie nei puaʻa i tōna mau taʻata. Voilà. Teie nei, ʻo vai paʻi te pupu taʻata o te Atua, terā ia ʻīrava 12 tā ʻoe e taiʻo iho ra, ā? ʻIa taiʻo nei tātou i terā ʻīrava, ʻīrava mau roa ia tātou, ā? I roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua e te faʻaroʻo o Ietu Metia. Te pupu taʻata terā o te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻo tei patu i tōna oraraʻa, tōna faʻaroʻo i roto i te Atua. E nō rātou teie parau faʻaitoito. E nō tātou i teie mahana, tē patu ra tātou i ʻō. Tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e haʻapaʻo noa ia tātou i teie mahana. Tāuʻa atoʻa rā tātou rātou i roto i terā ʻite ʻore ra, faʻaʻite ra ia rātou ē, terā vāhi tā ʻoe e haere ra, e pohe. Haere mai i rāpae. Te piʻiraʻa ia tā te Atua e piʻi i roto i te ʻApotarupo i te pene 18. Haere mai ʻoutou i rāpae ia Papuronia, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. Mai te peu ʻaita tātou e faʻaʻite, terā ia manaʻo terā tātou e parau ra, tō rātou toto e maniʻi mai niʻa iho ia tātou. Faʻaʻite tātou i te parau, te tiʻamāraʻa nā rātou e faʻaoti, eʻita te Atua nehenehe e faʻahapa mai, ʻua ʻite, ʻua parau tātou. ʻAita rā rātou i fāriʻi. Tā tātou noa tuhaʻa, parau ra. Te fāriuraʻa mai nā te Vārua Maitaʻi terā. ʻIa ʻore rātou i fāriu mai, nō rātou ia, nō rātou ia, nō rātou ia parau. E ʻia fāriʻi rātou. E ʻia fāriʻi rātou, nō rātou atoʻa ia parau. E te vāhi ʻoaʻoa ra, Tē parau ra te Atua, ʻia haʻapaʻo ʻoe, tōʻu hinaʻaro. E aha te hinaʻaro o te Atua, te ʻīrava 12 ïa, tā tātou e parau ra rātou tei haʻapaʻo i te parau a te Atua. Nā roto i te reo popaʻā, les commandements de Dieu. Te ture a te Atua, te hōhoʻa terā o te Atua, te huru terā o te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu Metia. E te reira te manaʻo tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaitoito, nō ʻoe e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā te hinaʻaro o te Atua. ʻEita te Atua e faʻahepo ia ʻoe, e ʻeita te Atua e faʻahepo ia tātou, ʻua ʻī ra terā reo, te aroha o te Atua i te parauraʻa ia ʻoe, haere mai. Haere mai e fāriʻi. Nō te mea, teie nei ao, e tāna mau peu, tāna mau faʻanahoraʻa, e aroto ʻōna ia tātou i roto i te parau nō te pohe mure ʻore. ʻUa faʻaineine rā te Atua ia tātou i te hōʻē vāhi maitaʻi nō tātou, te taeaʻe Claude. ʻOrometua, nō te ʻōpani roa raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te pūʻohu roa raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. E haere roa tōʻu manaʻo i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa tā Petero 2, pene 3, te ʻīrava 9. ʻEre? E ʻīrava mātau atoʻa teie ia tātou, 2 Pierre chapitre 3, verset 9. ʻAore te Fatu i faʻaroaroa i tāna parau mai ra, mai tā te pae i parau ra ē, e faʻaroaroa, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou, e ʻaita roa e hinaʻaro, e ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. ʻEre, terā te tahi ʻīrava tē nehenehe e tauturu ia tātou pāʻatoʻa, tō rāpae, tō roto, e ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi mai i tō tātou Fatu, ʻere, ʻorometua, te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, i niʻa iho i teie ʻīrava o tā tātou i taiʻo nei tei faʻahitihia e Petero. E, terā paʻi parau e, e faʻaʻoromaʻi rahi tōna ia tātou. Use de patience. Te mea rahi terā, te huru terā o te Atua. Te huru terā o te Atua. Noa atu teie mahana e ʻaita tātou i roto, faʻaʻoromaʻi noa te Atua. E haere noa terā faʻaʻoromaʻi. Nō reira, te hinaʻaro o te Atua, te parau ra tā ʻoe, terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo ra, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe noa, hōʻē noa e tātou, ʻia roaʻa ra, ʻia ora ra tātou. Terā te hinaʻaro o te Atua. Hōʻē noa mea eʻita te Atua e nehenehe e rave i te reira. Tē rave ra ïa te hōʻē faʻaotiraʻa i niʻa iho i tō ʻoe tiʻaraʻa. Nā ʻoe e rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa. ʻIa ʻite mai ra tātou, ʻia ʻite mai ra ʻoe e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou, Dieu use de patience. ʻUa ʻī te Atua i te faʻaʻoromaʻi, i te tīaʻiraʻa ia ʻoe, ʻia hoʻi mai ʻoe i roto i tō ʻutuāfare. Te parau ïa nō teie parabole o teie tamaiti i haere i te fenua roa. ʻUa hoʻi mai teie tamaiti. ʻUa faʻatupu te Atua i te ʻōroʻa. ʻUa faʻatupu te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi. E te reira tō te Atua hinaʻaro ia tātou i teie mahana. ʻIa hoʻi tātou i te Atua ra. ʻEiaha tātou e faʻariri i te Atua. ʻIa riro rā tātou ei mau tamariʻi tei here i te Atua. Nō te mea e aroha te Atua, nō te mea ʻevaneria aroha teie tā tātou i paraparau iho nei i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻevaneria mure ʻore te reira. Nō vai? Nō ʻoe haere mai ai ʻo Ietu, nō tātou Ietu e haere mai ai. Nō reira, fāriʻi na i teie piʻiraʻa tā te Atua ia tātou, hoʻi mai i roto i tō ʻutuāfare, haʻapāpū i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, tīaʻi noa atu ai i terā mahana, fā mai ai tō tātou Fatu te taeaʻe. Māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo pūʻohu o tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i teie haʻapiʻiraʻa i tā tātou i teie poʻipoʻi nei, nō te pūʻoiraʻa i teie haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, nō teie poʻipoʻi, tē faʻahiti ra te parau o te haʻapiʻiraʻa 11 nō te hepetoma i muri nei, tē nā ʻō ra, e ora i te tīaʻiraʻa i tō Ietu hoʻi faʻahouraʻa mai. ʻEre, mea nehenehe teie tumu parau, te mau hoa here, teie hepetoma i muri, tātou e fārerei faʻahou ai i roto i teie haʻapiʻiraʻa. ʻIa maitaʻi tātou i te hopeʻaraʻa o teie mahana, e teie hepetoma, e faʻaineine ana e tātou nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua nā roto i te mahana tāpati, ʻo tāna i poiete, tāna i hāmani, tāna i haʻamaitaʻi, e tāna i haʻamoʻa, e teie faʻanahoraʻa, te mau hoa here, e vai ʻōna e a muri noa atu. Nō reira, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e nā tō tātou ia ʻorometua e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua maitaʻi ra. Tē ʻī nei ā tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, nō teie parau mau a tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia mātou tā ʻoe mau tamariʻi. Nō te mea hoʻi ʻua ora mātou i roto i te anotau hopeʻa o teie nei ao nā mua ʻoe e hoʻi mai ai. E tē piʻi ra terā reo, ʻia hoʻi mātou i roto ia ʻoe, parahi mātou i roto ia ʻoe, e ʻia ʻīhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe mātou ʻia riro e mau mero nō ʻoe i te vāhi, te reira tā ʻoe i tuʻu ia mātou, nō te tautururaʻa ia i te mau taʻata i roto i tō rātou mau ʻere. ʻEiaha noa i roto i tō rātou mau ʻere, ʻia faʻaʻite atoʻa ra ia rātou i te ʻevaneria mure ʻore nā ʻoe e te Atua, ʻia fāriʻi atoʻa rātou, e mātou atoʻa ʻia ineine mātou nō terā fāraʻa mai nō ʻoe e tō mātou Fatu. Tē pure nei mātou nō rātou i faʻaroʻo mai nei tā ʻoe faʻanahoraʻa i te roaraʻa o teie hepetoma, e tē hinaʻaro nei mātou e pūpū ia rātou i roto i te rima nō ʻoe, terā rima o tā Itaia e parau ra ʻo tē mauhia ra i roto i tō ʻoe rima ra, e ʻore roa e ʻere i te ʻenemi, e nā ʻoe te Atua rātou e haʻamaitaʻi i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, e faʻatomo atu ai ʻoe ia mātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, fātata faʻahou ai ia mātou i roto i te parau nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai e tō mātou Fatu, e ʻia ʻīhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia pārahihia mātou i te mau maitaʻi o te raʻi tā ʻoe i niʻiniʻi mai. Māuruuru faʻahou ā te Atua nō tō ʻoe here, nō tō ʻoe aroha. ʻAita tā mātou e taʻo parau nō te faʻahitiraʻa i tō mātou ʻoaʻoa ia ʻoe e te Atua, te ʻohipa o tā ʻoe faʻatupu nō mātou nei. I roto rā i te hōhonu o tō mātou ʻāʻau te Atua, ʻua ʻite ʻoe i te reira. Fāriʻi mai ʻoe ia mātou i te taʻata hara, tāmāhia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, niuhia tō mātou iʻoa i roto i te puta ora, e tae noa atu i te mahana e fā mai ʻoe mai roto mai te ata o te raʻi e tō mātou Fatu, i te iʻoa maitaʻi o Ietu, tā mātou i aniraʻa i te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.